chu corona chu. Nasa ngon panpi. No um hi la, kei jong lai tu ngai le. Hiche muna kam. Hiche Leikop Markho center na hon. Hilai a chu Imphal a keiho hi, ile talou. Ahile, hoilang lang a phone kachanu an bol tang, kachanu chu Ethel ni, mi chu Ethel ya. Acha, acha. Lang a nung lamkai ho tong kihou tou va. Chan lam ko nan bol a lai a in pu ni kahin do. Kanu toh keini. Acha. Ni 11 lai a kam dan. Chang chu, ano lamkai jouse ho toh hin kimuto a kipa thu sei ding ti kani ho kani ngaitup jing kei. Tuni Pathen lungset jal in lai. Kanaopa naonu nang ve nu nang so ve kakipah behseh Pathen kathangvah e. Ti jeh chun, cha chun, ti neh le chah jong ta free neipe uve. Hiche, hiche. Kache doh ni ding chun bol thei dang kanei pon. An tha hung pa chu boi an in pe kati. 2000 kape. Chan mo ho ta chan ni lon khom tete nu kati na. Aya no lamkai ho hi tahsan mel a chu ikimuto thei lou chu. Keiho ta sunga ikoi u na. An hung tha jong chu ta ho window khat kikha sunga chu ta ho an nong chu tho ji. Ye lam ta ikikoi. Tuna namai su kamu a. Kan sung ta. Nang chu lou nova, kanaopa naonu na chunga. Tamo thilpha nang bol u chu, kakipana dim jeng e, ti la sei na. Kakipa nau jong Pathen na phungvuh uvin tin. Nana toh nauva, Pathen panpina chang jing uvin lang, Pathen phattheiboh chang jing ti chu ken jong. Especially a, kei hinkho na huhdoh uvin, ta kachanu jong hoitah sela, Pathen koma lhandohna nei neipe uvin. Hitoh thema kipana jal a chu, chang kipa kon jang kan sei na. Tun, hung van nang, kang sei nom mo. Kipa nang.